guys, welcome back to my channel. Apa kabar nih? Kali ini gue mau jalan-jalan ke tempat baru yang lagi hits banget. Nah, tempatnya tuh adalah Old Shanghai yang ada di daerah Kelapa Gading. Tempat ini tuh baru banget dibuka dan juga didesain dengan gaya pecinan zaman dulu. Lengkap ada fontainnya, ada pagodanya yang tinggi. Pokoknya kayaknya sih menarik nih ya. Nah, tapi sebelum itu gue mau siap-siap dulu dong. Nah, karena gue nih bakal beraktivitas di luar ruangan seharian nih. Nah, biasanya karena debu, panas, dan juga keringat, itu kulit gue tuh kadang-kadang suka beruntusan dan keluar jerawat gitu. Nah, dan sekarang gue lagi pakai salah satu facial wash yang menurut gue tuh nggak cuma nyegerin aja efeknya, tapi juga cocok banget buat bersihin kulit wajah gue pada saat beruntusan dan juga jerawatan nih. Nah, ini dia nih produknya, Acne Facial Wash dari Scarlett. Nah, produk ini itu baru banget di launching tanggal 25 April kemarin loh. Dan udah bisa kalian pesen di e-commerce seperti Shopee Mall, Scarlett Whitening Official Shopnya, atau di Shopee Scarlett _ Whitening. Dan lebih jelasnya nanti gue akan taruh aja linknya di description box video ini. Acne Facial Wash ini bisa digunakan untuk semua jenis kulit. Nah, terutama nih untuk yang kulitnya lagi beruntusan dan juga berjerawat. Kandungan utama dari facial wash ini ada vitamin C-nya nih, yang dapat membantu meratakan warna kulit dan mempercepat penyembuhan luka. Serta ada Macwort Hydrosol yang dapat menghidrasi kulit dan juga menenangkan kulit berjerawat. Serta ada juga lemon water yang dapat memudarkan flek dan hiperpigmentasi pasca jerawat. Dan juga ada tea tree water yang melawan bakteri penyebab jerawat dan juga menyegah komedo. Lalu ada jeju aloe vera yang membantu merawat kulit berjerawat, menjaga elastisitas dan kelembapan pada kulit. Dan juga nih ada centella asiatica yang membantu produksi kolagen. Nah, seperti yang kalian lihat nih, facial washnya itu tuh warnanya tuh bening begini. Dan kelihatannya tuh agak liquidnya agak sedikit kental. Dan juga di dalamnya ada flower petalnya warna ungu nih, seperti kayak gini nih, kelihatan kan? Nah, dan untuk teksturnya gitu ya, dia tuh agak tuh sedikit lebih kental gitu. Dan juga lebih mirip slightly jelly ya. Nah, dan petalnya tuh kayak gini nih, tuh kayak jelly banget. Nah, terus ini juga kalau kita kasih air, nah kita masuk air, dia juga busanya memang nggak terlalu banyak juga nih guys. Tuh, kayak gini lah. Dan waktu dipakai gitu tuh, berasanya tuh lembut dan nyaman banget di kulit. Dan walaupun nggak ada parfumnya nih ya, tapi berasa ada wangi-wangi kayak citrus gitu loh guys. Jadi enak dan seger banget rasanya. Jadi manfaat dari facial wash ini bagus banget tuh buat membersihkan kulit wajah kita dari kotoran yang menyumbat pori-pori. Dan juga bisa memudarkan dan mencerahkan noda-noda bekas jerawat. Serta melawan bakteri penyebab jerawat dan juga merawat kulit berjerawat. Nah, untuk hasil yang jauh lebih maksimal, gue biasanya pakai rangkaian acne series lainnya juga. Jadi sehabis gue cuci muka pakai acne facial washnya itu, gue lanjut biasa pakai acne serumnya juga. Nah, acne serumnya ini enak banget nih, karena pas kita pakai itu tuh nggak lengket dan cepet banget nyerapnya di kulit wajah kita. Dan habis itu, gue biasanya pakai acne day creamnya. Dan di siang hari atau pagi hari. Dan juga gue pakai juga acne night creamnya di malam hari. Nah, oke, sekian dulu review facial wash gue kali ini. Dan sekarang gue mau berangkat dulu. Yuk, ikutin gue terus. Halo guys, kali ini gue udah sampai di Old Shanghai Kelapa Gading. Nah, tempat yang lagi hits begini nih selalu pasti parkirnya tuh penuh banget ya. Karena ini tempat lagi hits banget dan baru buka. Dan sekarang gue parkirnya aja tuh sampai di komplek ruko seberangnya. Saking penuhnya parkir di sana. Nah, sekarang kita akan jalan ke sana, kita lihat kayak gimana ya. Forever, forever.
put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know? That eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Do you still remember when our hearts tuned up?